Resien Deporte Total a anunsiá ku lider deportivo señor Silvio Chio Semeler el a gradua komo dosente pa asina duna kursonan avansá na lidernan den den di deporte espesialmente pa loke ta hubentut i barionan. Relashoná ku esaki Indebon ku ta Instituto di Deporte di Deporte di Boneiru di Gobièrnu di Boneiru a traha un kurso avansá Pa asina forma lidernan pa nan bai aktivá deporte den bario. Djasabra tabata e dia ku e eksamen a wòrdu tumá. Nos di Deporte Total tabata presente, nos a kombersá tantu ku señor Silvio Chio Semeler i tambe direktor di Indebon señor Peter Silveri riba e parti aki. Manera Rudy bisa, abi ta un dia grandi spesial pa e lidernan aki. Nan ta un grupo di ocho, pero awe seis ta pasa na examen, e otro dos nan ta djarason. Lokual mi por bisa tabata un preparashon di, ya, e parti di di petishon a bini di parti di Wijkaanpak. Anto di mes nan a aserká nos na Edibon pa nos por a tuma e enkargo aki. I mirando ku e último kuater añanan mi tambe a hiba mi preparashon komo dosènt pa LSR i awe mi ta pará komo un dosènt kinan pa por a guia e grupo di e hobennan aki pa nan por ta un un lider pa bai drenta bario pasobra ku lokual nos a hasi ta Rudy ku e ta un un stap prome stap esaki ta di e LSR pasobra e ta mara na tres stap di LSR uno, LSR dos, LSR tres anto nos a sondia den e barionan nos a buska e grupo ki prome pa nan ta e trekernan pa mañan ku Dios kier nan bai buska gruponan den bario tambe anto pa asina nos traha e E gruponan tur pa tur bario. Ke men di esaki ta kumienso i di mi banda mi ta bisa mi ta super kontentu wee ku nos a yega na e parti di eksamen ku tabata un un parti ku nan a dale intensif di kuater bijeenkomst i awe e eksamen kaminda ku awe nan tin ku demostrá tur lokual ku nan a siña pa nan trese awe den praktika. Lo mi tin un pregunta pero e ta mas pa direktor di Indebon kedando na bo Chio. Esaki e lidernan aki lo bai tin obligashon ora ku nan a haya diplomi? Esei ta sigur sigur. Esei ta e meta mará atras di esaki kaminda ku di parti di Wijkaanpak nan ta boga pa e lidernan i di parti mi ta bisa e ta un stap pa ku gobièrnu di Boneiru tambe ta pidi na hende bon kada bes ku nos por tin mas lider i mi ta bisa e stapnan aki ta e stapnan ku nos a logra dal kaminda ku nos ta prepará e lidernan aki. Ku nan ta drenta bario, nan ta bai buska mas lidernan den bario pa asina nos duna nan e kursonan, prepará nan ku nan tin e papel nesesario i sa tambe kon pa nan por duna un praktika, kon nan por guia fo'i hóben te ku adulto, no. I aki ta papia di preparashon pa deporte kompetitivo òf preparashon pa formashon di e atleta? E ta parti di e formashon, pero mi ta bisa e ta riba e parti mas rekreativo. E parti recreativo den sentido du ke mi ta bisa un ehempel bo ta mira hopi hopi wak ku ta futbolista pero bo ta mustra nan ku ta futbol so ta e kos pero e parti recreativo tambe anto e ta e parti di e kombinashon ku bo ta hinka huntu den e programa di e liders deportivo. Bueno tin dos parti la mi bisa ku tin un parti ku ta wòrdu pagá intenshon ta ku mayoria lo wòrdu pagá anto ta bira fiho pa loke ta trata e barionan. I tambe di otro un banda ta intencion cu pa via di boluntarionan lo bini cu un recompensacion di boluntario pa esakinan. Anto esaki lo mester sòru pa nos crea mas tanto e lider aki na Boneiru, anto den cual e lidernan, la mi sigui riba e parti di cu bo a caba punta Chio, pa e lidernan aki mañan cu djes ke nan ta cuminsa riba un sistema recreativo y esnan cu tin amor pa un cierto deporte dirigi Por hasi esaki tambe, anto nos lo duna nan tur tipo di yudansa pa sigui krese nan pa nan sigui bai dilanti den e respektivo deportenan. Komo tal tambe nos ta bai mas aleu, nos ya kaba nos ta den tramite pa un otro un kurso ku lo bai kuminsá den probablemente den luna di februari, djaluna nos a haña e konfirmashon di esaki, kaminda nan sa kon mesora antes de ku por ehempel stazjèr ku kòne. Ya kaba nos a kana. Hopi delantá pa ku e grupo aki por ta lider di bèrdat pa ku esnan e siguiente. Pasobra lokual ku nos ta trahando awor ta un pirámide, nos a kuminsá ku e tòp, anto poko poko nos a hanch'é bai abounan i pa mañan ku Dios ke òf dentro di poko nos bai tin e barionan organisá manera debe ser i duna oportunidat na pueblo boneriano den su totalidat di move. Hasi algo tanto no solamente deportivo pero Nos ta bai den tur tipo di kosnan ku por hasi pa hasi atraktivo bèk e barionan i pa ku e e barionan bira e sentro, e spits, e kweek pa tur kos ere. E programa ku lo bai wòrdu ehekutá den e barionan e lo sali di parti di Indebon òf e lidernan lo ta independiente pa ehekutá esei? Ta intenshon ku Indebon ta keda komo esun ku ta wak tur kos, vigilá, yuda nan, supervisá nan, pa asina e kos kanda manera debe ser. Pasobra nos tin sa ku ta un di e plannan ku Indebon ta bezig kuné. En den dje tin mas heren, por ehempel, desaroyo di talento tambe ta na kaminda. Bon, e exigencia ta ta Rudy, pasobra ki ta pasa, zij bij bisa e stap ku nos a hasi prome, paso wij kan pak e focus hopi den e barionan i nan ta ke kuinsa ku aktividat den Tera Kora, pero lokual ku nos a bisa nan, mi tin ku nan wak, prome ku nos kuinsa nos tin ku settle prome, pone e kabesnan ku ta e lidernan aki, anto e ora mi mes a bai dirigi riba nan, splika nan kiko e meta di e aktividat aki ta. Pa prepará nan promé anto despues awor ku nan ta kla, ku nan kaba hal nan eksamen, nan ta bai den bario e ora i bai sondia buska e lidernan den bario pa asina nos duna e programa ku e ora e lidernan di kada bario ta duna nan programa den nan bario. Mi ta kere ku un di e partinan importante tambe ta pa pueblo sa ku e sertifikadonan ku nan haña no ta sertifikadonan dor di nos, nan ta sertifikadonan di Hulanda, ke mende nan ta rekonosé. Acaso cu nan kere cu ta un cos parotin cu no ta, pero cu ta simplemente demostra cu ta conhuntamente aki na Boneiru nos por logra nos metanan y no den un forma individual, den un forma caminda cu echt tur hende mester, nan nishi mester ta e mesun caminda na bienestar di e comunidad boneriano aki nan.